Ruling put it like, they're not bad, what was a bad. Otungu para tabeloni, vanina wavana pera, tabelo tabo zipapiruni, vanina na mutimu watungu para, vachitoka chipatuo chawe, sapele chitoka mati, keacho chipinga, varuka sambongora, miseve vachichotera, vaimisa katabelo, vinu tabo zichena samahata, mutimu vamba na hesa vamubonao, mishumo yavo itakadashango, kerekeni ibone baketwa. Abandi kwamba bane babakazi. Lufuno nakabichero, singabatabekwa kazo. Zichere abatamba, milomo yabo yoshaterwa. Zine batoza ni uridi taturu, zifumura mitozi. Uri badokona uza, shabuti. Uri badokona uza, zibakanzao. Mutimurama kore kubapindura, gaufrubeteya. Gauri, mishumo yabo itakadamuzi. Naone Gaburi, mishumo yabo ni profetea opanda chipato cha mrena. Sitamani za shaduki musi sobe kwa ziruno pinurwa. Gauri kuchi habari nao musi wano pinurwa. Ware pruwa na mundei. Wacho wati kikinyatikana. Bari ndibona banakowa. Ona bakona. Bari kana bachiribona. Bahanga manda muzimu. Basi na chitu. Bachirililena. Ichiba meketa. Bahanga bachitejeri bakosa. Bachira bera mzimu. Tabelo tabo zapfiwa. Na mzimu ni mahu. Ibe. Uri. Kisungo shanduka. Nifareko raro katabelo. Mzimu ata bareri. Ene ramagore. Kama mwera we ambari. Rushakaranga. Runera amfa. Rataweza vishimu yanga. Kikorumeya. Luka 1 verse 37. Iri gaure unachina mzimaza jikone. Ichia kama mwero mamwe. Rawene Mika 7 verse 7. Iri abaza jizorindera muzimu. Ene mume udomfa. Udomfa tabere yanga. Anegeta. Vanina wataberoni. Vanina wataberoni. Vanina wataberoni. Muzimu uya wafa. Muzimu uya waitera. Zote Uya watoza. Ngoni Uya waketwa. Ibaketwa mrena. Dumbura misha kachatera kana betnego. Leva isipira mandoni ya muliro. Kori baba baketwa ba mrena. Baba mrupera muzimu. Kori baba bari muzimu. Utobarwera. Paulo na Selasi. Odabai fenyiko za tabero. Magaje. Tiketale. Tatukana. Manda muzimu ni mahuru. Vanina wabatabeloni. Muzimu Uya wafa. wafa. Abapindura. Neja. Tabelo zabo. Muzimu wabaneya. Da. Raro. Da. Olimbolo kwamba ngamanda mrena. Una watu bane bari wono ne wayi bashaba manda muzimu zino ichiwe yachipita pano nopindidzeni mvuvu dzevatu dzichaone nyimbo kodzidzovaona ndikolivuwa muchimudza muchungu Chizifuna nanga urava musidzana vukati yavasidzana runako rwawe rujena na mbiruni rufuno rwakufuma nduvavenda muvona ndotoomba ngawaruhura rufuno ndova ndichidhova ndoamba nene ndikamba komba ya runako ndiyamufuna nako ndiyamufuna Kama muzimu yamufuna. chiva runako rwawe ndimandivitaviru yanga ngabe mwana chizifuna rava rote kusvika rufuni kutova musuku wa mbilu yanga ofanira ngo ambala chena nga dhuva lazo vendanisi worenda kuri onagesa utova kase hukuma runako rwawe arudodi no engedzedza Wizilolodora zitu. yomulavelesa ngave zora rovonaka ene muzimu ndiumbelo ryatangeredze mbilu yanga kumbele yindi ya lufuno vakomba kwasecherera vatomuvona achisvika ndasamuvona ndipa mutakalo wekuseya kutova dzuva la mbilu yanga ndomunanga ndiumbela lufunofuno ka ene
amba fatuwa Siti Mufunwa Bebe kasendera uko sendera uko mbona Mufunwa Mufunwa wanga zote nizomwitera babone sinali chahona Nitoba one Nakusi uma kumbuni Nitoba one nijiko jera Miro yawe Unga nanere tuneka telaka ene Sote zine atoda Gavera makona chimwitera Mufunwa wanga Mwana nyana wenu nako abatotobona abone sinali chahona Mutu wanga Vakisecherera Ngo Dia pando takara ababona Mumufuno we fatuwe wichi Zinalawe Leza zito zawe ifatuwani Uya kabuchiro hanga Zikopera ngani Singa ziguya zawe Upa zodanga ene komba yanga Mufuno wanga Ifilawe Litaba na mbiruni kambe zaji hapa Ifilawe litaba mbiru yanga Gau tipera halo Ifilawe Linungunena sa mutoi Mandeveni zanga Nango Dakara mingana wana ushiro hanga Anana kasa mbiru ya wero bichiro hanga Mutu wanga dia mufuna Mutu wanga Ananga zira roku batezana Dinga takara na bichiro hanga Dia mufuna Kumakomba Lalo nako Komba yanga nandi Dia mufuna unachopesera